yo soy Kobe y hoy vamos a hacer la salsa y nachos. Los ingredientes que utilizaré son cebolla, cilantro, tomates y pollo, queso y chips de maíz. Primero, nosotros hacemos la salsa. Necesitas cortar todas las vegetales. Ahora que hemos terminado de hacer la salsa, vamos a hacer las nachos. Es proveer el queso. Y pollo en los chips de maíz. Luego cocinar en el microondas. Y ya está. Solo hay que poner la salsa en los nachos y disfrutar.